أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray nanen ko musique on wonno ɗon e wi'ude hari no nanaade, est-ce que kadi ɗo son on hino nanaade? Onon hiɗo wi'ude ɗo 1400, min han jooni ko 753 mi reeni no darii ɗon. Nanen no gasa yi interruption waɗi ɗo, image o way wa si daroto, mi anndaa si ko woɓɓe faala attaquude page on e si ko appel naati, mi anndaali, kono min ɗo ka écran hino bloqué, 753, ko ɗum mi reeni han jooni ɗo. Ala kulli haal, ɓay hiɗon nder ɗo, Sadina, haray mi salmitike ma moƴƴa. Mi hiwrike kañum kadi cousine an ɗon, Aminata Ami Latif. Mi hiwro kañum kadi ɓe wi'eteeɓe El Hadj Oumar, wontirɓe Sengo Sierra Leone, addanɓe men hannde audioji labaaɗi ɗo. Ɓe waɗi du'a e mum, ɓe holli kadi ko tawata direct on waɗete après geeƴe on, ɗum ɗon no wallitooɓe moƴƴa. Donc ɗum waɗi si tawi ɗo hay si niɓɓi, ko en obligé waɗugol direct ji ɗin ka niɓɓi. Aujourd'hui, nous sommes le mardi 21 juin 2022. Il est présentement 20 heures passées de 37 minutes en temps universel. 2 heures de plus du côté de la Suisse, c'est l'occasion de saluer Mahdi Khan. En même temps, je veux saluer Monsieur Boubacar Sow. Je ne vais pas aussi oublier le VIP des VIP, Issa et son épouse Kadiatou. Je salue aussi les deux parents. En même temps, je n'oublie pas de saluer ceux qui sont du côté de l'Allemagne. Je commence aussi par saluer ceux de la Hollande, particulièrement Kadiatou Timbi Madina, on l'appelle DK. Sur les réseaux sociaux, c'est Timbi Madina ko foteta. Balde Bole, haray a salminaama, kala wontirɓe ɓen kadi Sengo Gambie a salminaama. Dalaba kadi haray mi hiwro ɗo baabiraaɓe meɗen Alhaji Hamzata, mi hiwro ɗo Gibi ɓe Almerke ɓen. Gibi ka on ti woni e takkaade fello Tinkan on, haa hewtoya tipporo Dawda Bun on, haa hewtiroya non non Dunki Maña, leyton on fof haray on salminaama, mi yeggitaali kadi ɓe Maali Yembere ɓen. Hannde ɗo haray hiɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, fii wota jonnde nden haray juutuɗo, mi yeggita kadi ɗo, mi salmina baabiraaɓe meɗen wontirɓe Sengo Guinée Bissau, ko ɓe esiraaɓe ɓe kotiraaɓe meɗen wi'eteeɓe Koto Souleymane Thiam, ko wontirɓe Sengo Lomé. Fewndo ɗo ni hiɓe en séjour Afrique to, mi jonnata précisément honto ɓe woni, kono haray esiraaɓe maɓɓe ɓen ko baabiraaɓe meɗen tawɓe non seulement ɓe ndaara e moƴƴangol ɗerol ɗo, mi yeggitay hiwragol ɓe, wano non kadi ko ɓe saakitooɓe haray ko ko yewteten ɗo ka version audio, haray mi hiwrike ɓe moƴƴa moƴƴa non mi jarnii ɓe. Wano non kadi ɓe ɓe mi hiwriɗa, Alhaji Hamzata, mi hiwro kadi miñiraaɓe maɓɓe wi'eteeɓe El Hadj Mouhammad Chérif, tawɓe kadi ko almaamiiɓe ka saare Dalaba ɗon. Haray no wi'irɗen non, hiɗen mari ɗo toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nde wi'uɗen pénurie du carburant et augmentation du prix du pain dans les quartiers s'acheminent vers une hausse. Plutôt, on devrait dire vers une nouvelle hausse du carburant ou des prix. Deuxième point, marche prévue du jeudi 23 juin 2022 et les deux sorties du Premier ministre, donc le PM, qui a été suivie par celle du procureur général, le procureur Charles Wright, peut-on parler de carottes et de bâtons? Haray ko ɗii ɗoo toɓɓe ɗiɗi woni ko marɗen, hiɗen mari non kadi divers ji ɗoo hannde tawɗi no ɗuuɗi moƴƴa. Si tawi hito ngon hino nanaade, haray en torike Allah, en weltanike mo taw kanko haray newnanɗo en heyɗintingol nde jonnde ɗoo. Yen seedu ɗoo e hoore jam, o waɗana en kadi barki e jonnde nden ɗoo. Si mi yewtii ɗoo, mi torike mo taw yo yewtinan ɗoo, haray ko feewi mi yottina ɗum no ɓuri e feewirde. O nanina on onon kadi no ɓuri moƴƴirde e nanugol. O hawrindina mi e sawaaba e kon ko woni e yewtude ɗoo. Si ɗum ɗoo waɗi, haray yetten mo kanko Allah. Si tawi non ko aksu muɗum waɗi, ko tawata haray no waawi wonde ɗoo, ɓay neɗɗo on timma, haray on lellitoto kala kon ko lelli, anndi ton kañum kadi no woniri wo seytaane no waawi yollaade ɗoo, o faljina en. En torike non Allah yo Allah woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗoo, waɗana en nde jonnde barkinaande. Donc haray no mi wi'iri non, hiɗen mari hannde ɗoo ɗe toɓɓe ɗoo, ɗoo non haray mi wadde ɗe mi fuɗɗoro taw ɗoo. O divers mo tawata on yimɓe buy interpellé men fii makko par rapport e Ansu Damaro, ko tawata kon haray wawno yaade yiido e Alaji Sellu Dalen. Ɓe waɗidi photo. Woodi ɓen weltorɓe yi'ugol image on, woodi kadi ɓen tawɓe weltoraali image on. Haray tellen ɗon ko raɓɓiɗi kon poste, parce que ko marɗen kon no ɗuuɗi hannde, ko mi waawata ɗon yeetaade jamaa on. Faamen politique ko jinna. Ɗun ko goo. Ɗimmol mun kadi no Alaji Sellu Dalen wi'iri non Philadelphia, politique on no duwa wawde wa sanakuyaagal. Normalement ko non duwa ƴettireede. Na yen ƴettu politique on wasi awa hannde ɗoo si en waɗii hawre, nden hawre ɗon ko nde continue haa ñande. Ko ɗun ɗoo non kadi haani en wattande yila annden si leaderjo maaɗa on yewtiima kon ko tawata janngo hiɗa waawi ninsiroyde. E maanaa o wi'a ma piirudu e kaari, haasidu e kaari, wowlu ɗii ɗoo fow e hoore makko, miijitoyo ñande goo aroyay nde tawoyta haray ɗon weldi. Donc ɗin ɗi wownoɗaa non bonɗi on tuma, a hersoyay jooɗoyagol e on ɗon, yiltoyoɗaa kadi wi'oyaa mo ko mi waɗu maa ɗoo accana, maa kon ko mi waɗno maa accana. Donc haray wattane yila moƴƴa annden kon ko waɗeten woo waɗen ko anndoyɗen kon haa ka yahoy woo en ninsoyta. Annden kala ko jokkuɗen ɗoo, waɗen kon ko tawata no mi wi'iri non, si en jooɗodoyii on mo wannoɗen koy taw haray ko en weltondiran, naa yo taw do hara en hersoye. Donc kala ɓe tawnooɓe hay e saa'i critiquino ɗoo ko tawi men addii ɗoo Ansu, hannde ɗoo on hendike réponse mooɗon on. Parce que si tawi ko wonnoɗon e wullirde wondema ko leader UFDG on, tawɓe ɓen ko ɓen ɗon wonɗen e ƴettude fewndo ɗoo exemple e hollugol en ko honno neɗɗo haaniri wonirgol, en yii ɗoo ɓee ɗoo si tawi ɓe hendike ɓee ɗoo ɓe wikkike ɓe. Anndi to Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko yawɓe haa waroy siɓɓe maɓɓe ɓe ɓe ɓuri e yiɗude, ko ɓen ɓe aroynoo kadi ɓe werni e nder suudu wooturu ɓe jooɗii, ɓe noddi ɓe d'ailleurs taw ɓe anndini on tawi on hino jiɓinoo kon no waawirta arde jooɗoo yeeso maɓɓe. Ɓe inni on tigi aru jooɗoɗaa yeetoɗaa lan ko waɗɗaa kon. Ɓen tigi ari qirritii wi'i ko min warnoo kaari. Hiɗon anndi non wano oo siɗɗo maɓɓe, bappiraawo maɓɓe wi'eteeɗo Hamza. Tawnoo ɗon no wariranoo non taw, ko ndun muraadu ndu tawta no ɓuri kaanude, parce que ɓe taƴituno, ɓe itti piiji e nder ɓandu maɓɓe ndin. Miijitee non goɗɗo yo warane goɗɗo sifa non, waawaa jooɗodaade e on tigi, o yeeto ma kon ko o waɗi ɗon. Si Nelaaɗo waawii toolodaade e oo ɗoo e nder nokku ngootun, ɓe yewtida e on ɗon, enen haray ko honɗun haanuɗen waɗugol? Donc haray hannde mi juutintaa yewtere nden fii Ansu on. Hiɗen mari ɗoo direct mo mooɓoyten ɗoo, yoga e maɓɓe aroyooɓe ɗoo yewta. Anndi ton non tun hannde ɗoo en yii réseaux sociaux ji ɗin, ɗi deƴƴi, Sonko acci, haasidi acci. Hiɗon annditi e saa'i fewndo mi yewtunoo ɗoo fii Faatu Ñeloy Rowani, woɓɓe yaltuno critique moƴƴa kon ko mi waɗi ɗon. Woɓɓe yennimmi kadi e nder muuɗum. Kono si ɗa waɗde ko moƴƴi, ta hulu ko wonɗaa e waɗde kon. Waɗu an tun devoir maaɗa on. Janngo e janngo, histoire on reconnaissanoyte wondema an kadi ko ɗun ɗoo wannoɗaa. Boni maa moƴƴi. Geru non nde no histoire on rappela ko wannoɗaa kon, yo taw ko kon ko moƴƴi o wowlata waɗuno. Hara wi'ete no kaari wowluno ɗun ɗoo, maa kaari waɗuno ɗun ɗoo. Justement parlant wi'ugol ngol kaari wowluno ɗun ɗoo, kaari waɗuno ɗun ɗoo. Woɓɓe kadi addanii men ɗoo message ji ka direct ji par rapport e oo ko inna tappugol pootiiji senngo Sénégal on, ko tawata o leader politique je wi'eteeɗo Ousmane Sonko e mo initié. Annditen non enen, jooni presque ko duuɓi ɗiɗi woni e arde, kon ko yewtunoɗen ɗun ɗoo yo waɗe. Jooni non c'est devenu d'actualité. Ɗun ɗoo fow ko moni e wirde, ko kon ko tawata histoire on retenay mo kala ka waɗi. Sa waɗii ko boni, yimɓe ɓen annditante, histoire on anndita. Ɗii caméraji ɗoo kadi mara ɗun ɗon. Sa waɗii kadi ka moƴƴi, yimɓe ɓen annditanoyte. Histoire on filloyo, caméraji ɗin kadi yaltinoya ko ɗun ɗoo wownoɗaa. Hannde, hannde ɗoo on yi'i ɗii ɗoo, plus hiɗen évolude, puis alhamdulillahi rabbil alamina, du'a mo waɗɗen on wi'ugol ngol. Allah hawrindin en e sawaaba. Yewten kon ko tawata nafa en aduna e laahara, Allah no sembinoyde ɗun ɗon, no holloyde ɗun ɗon goonga, jonnoya ɗun doole yeeso. Donc wata en yawito ko wonɗen e waɗde kon. Annden, anndaaki ko du'a hombo woni e jaabaade. Yimɓe sikkay ɗoo jooni e ɗun ɗon kadi no tawa ka divers ji, wondema ko min woni ko wondi e goɗɗun. Ko tawata haray ko sabu kon ko mi wowli ɗun ɗon woni e battinde. Non, non, non. Min mi yottinay ɗoo woni mi yewta. On anndaa no gasa an wonɗo lan e ndaarde ɗoo, ko sabu oo du'a maa nde yewtere an woni e timmirde. Ko sabu on du'a maa nde yewtere an woni e goongorde. Donc continue du'agol ngol, continue ammingol ngol. Donc haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen ɗen. Wi'uɗen, en yi'i ɗoo en fow ko tawata carburant manki fewndo ɗoo Conakry. Hiɗen anndi si non balɗe no feƴƴi ɗoo rapidement, en yewtuno combien de fois conséquence ji ko ko ɓe inni ɗoo immersion ɓe yehi ɓe naatoy ka pays intérieur nder ton. Conséquence ji muɗum ɗen en yi'ay ɗi, wi'uɗen na hitaande nde muluko moɗa toni wojjata. Hannde ɗoo non on fuɗɗike yiide taw déjà ko ɓe abandonnuno poste ji maɓɓe ɓe yehi ɓe naati intérieur. Conséquence ji ɗum ɗon on sur le plan administratif. Parce que ko duwanooɓe ƴettude action ji, waɗa golle tawooje ɗin ɗon on, c'est sur le plan international ɓe waɗaali. Ko ɗum ɗon non jooni woni e hewtitaade en ɗo. On henndaaki le taw toute la vérité par rapport e ko ko tawata kon ɓe inni on ɗo wondema ko signature wonno waɗano, ko banque wonno jouano rôle muɗum. Na goonga non. Fii non yo waaw faamude moƴƴa. Annditee hinaa hannde Lagine fuɗɗii commandade carburant. On a toujours fait une commande de carburant. Mais pour la première fois, hiɗen yiide ɗo hiɓe wowlude kamɓe e haala maɓɓe, wondema sur le plan relation ji ɗin e banque ji ɗin, ko banque wonno signano fii yo mbuuɗi, fii yo bateau ji ɗin waawa costude. Turo e lummino ko gootum, kono yewtira non seediri. Ko woni ɓe yewtaaki on dans la vraie vérité, c'est que d'abord taw ko ɗum ɗo woni prémisse ji ɗin non, si innama non sanction économique et financière si waɗi. Ka tawi ɗo le natal taw les sanctions. Ko fonctionnaire ɓe woni waɗaali ko duwa kon, compte tenu ko tawata kon, ko ma ɓe huuɓindira taw mbuuɗi ɗi ɓe muɓindirta ɗin non fof si ɓe inna ɓe yoɓay. O wata anndude fewndo état on, combien de fois il peine à trouver, à joindre les deux bouts. Ko min non o yewtande ɗo non goy ko grave. Mi faala yo watta yiila moƴƴa parce que j'ai l'impression que Guinéen ɓe ɓen hiɗen ɗaani. Hiɗen way ɗo ni wa yimɓe wonɓe e nder camion wal tawngal ngal murtino. Ma chauffeur on faɗɗanooma, mo jooɗii ka ɓaawo volant, hingal tippaade e descente mo tawata lannoode nden ko yawgol suƴoyo e fetere. Ko ɗon Lagine woni fewndo ɗo. En déraillino complètement. Population on non no jooɗi e hoore ɗum ɗo, no habbi nandi yo taw miracle waɗa e ɗum ɗo changera ni. Plus nous sommes en train d'évoluer dans cette transition, plus les choses vont se compliquer dans cette transition. Plus le temps passe, plus les caisses deviennent encore plus vides. Ɗo le non taw andi ton sanction ji araaligol taw, mais ko ɗum ɗo woni avant-goût. Ka mi wonno to sukoy si ɓe yeyno ndaarugol film, hino woodi kon ko ɓe innayno taw ko lancement film o, ma ɓe inna ko paradon. Ɗo yo film on fuɗɗaade. Bande annonce on ko ɗum woni ko yiwɗen ɗo. Et encore une fois, mi insista. Ɗum ɗo le, ko 3 semaines ɓe yehi ɓe waɗoyi intérieur. Ɗum ɗo le, ko conséquence ji tawooji ko ɗum ɗon e angal tawgol kañum kadi Lagine alaa ka nantondireede e caisse ji ɗin ko woni vide. Imaginez non ɗo jooni si sanction ji non kadi ari wattike ɗo. Ka tawata ɗo e yii jaka banque wonɗo étranger, si tawi tun BNP par exemple signali kaydi, en wawata waɗude, e wawata hendaade hay carburant men, bateau wawata costude, hay so ari non o hewti arrat. Mi anndaa si o wattani yila moƴƴago e ko ko mi woni e yewtude ɗo. Ko enen ɗo non woni e immaade wi'a ino dartaade puissance étrangère, ko enen ɗo non woni e innaade enen hiɗen waawi gaynande hoore meɗen ngol. Si tawi hay carburant, ko ma banque wonɗo étranger, de surcroît wonaa ɗo e piirideede e muɗum e on pays ɗon, ko tawa ko on ɗon si o signé waawen hendaade carburant, tawa ɗon hiɗen reeni mo au large. Ɗum ɗon no wayi wa si tawi ñaametee defaama e nder suudu ndu wonɗen, o rotte haa gasa o joƴƴinee ka taabal, tawa ko kawtaljo meɗen iwata ko woni ton adda maafe on juurana en si waawen ñaamugol. Jooɗeɗen non wi'en enen en sonkida e on kawtaljo meɗen ɗon. Ça n'a pas de sens. Donc, e balɗe wonɗe e arde ɗo, e ko ɗum ɗon non woni nouveauté on e kon ko tawata kon ko révélation men woni on e yeetaade ɗo. En perdi tellement mbuuɗi fewndo ɗo dans nos caisses, que commande mo ɓe wanno carburant on, parce que ɗum ɗon taw anndin, ƴawgol carburant on, c'est inévitable. Malheureusement, ko on woni mauvaise nouvelle mo mi onen e jonnude ɗo. Ɓeydegol carburant on, c'est inévitable. Parce que ko piiji ɗiɗi winɗen hino fokkiti ɗo ƴawgol prix mum. Ko prix bireedi on, sabu coût du blé on à l'étranger, e prix pétrole on ka tawata kon sabu o guerre wonɗo e Ukraine, o ɗo kadi non ɓurtay kadi tappude jama. Ɓurooɓe non faamude ko mo woni e yewde ɗo, bon, ko wonɓe ɓen Europe. Tawɓe ɓen hiɓe anndi fewndo ɗo ni, kala station ji ɗi woni e yaade muɗum ɗin fewndo ɗo ni, ɓe tawi prix carburant on hino satti. Mi alaa jonnude prix on parce que ça dépend, pays ji goo no ton, c'est quasiment 2 euros et plus. No ton pays ji goo tawji ko producteur. Anndi ton non ɗo, États-Unis libéri stock muɗum carburant, fii yo taw demande on o ɗuytoto par rapport e offre on. Stock mo ɓe marno depuis 50 ans hari ɓe libérali on ɗon. Parlant justement de stock. On nanii ɗo fow ko ɓe woni e yewtude ɗo on. Anndi ton non écran on freezike taw mi reena ɗo ni. Hay commentaire ji moɗon ɗi mi alaa yiide fewndo ni. Écran on darike. J'espère que au moins direct on o daraaki. Anndi ton fewndo ɗo, hiɓe wowlude fii stock carburant. C'est-à-dire dépôt ji ɗi tawata stock waɗetee muɗum. Après 63 ans d'indépendance, ka marɗen fewndo ɗo ni dépôt réserve carburant e nder Lagine ko mi anndi kon, ko Conakry e Zérékoré. Zérékoré, wonɓe ɓen Zérékoré no anndi si hiɗa immaade yaha Tellen Jeke on, dépôt ji carburant no ɗon. Ko honno no waɗi ni si Zérékoré kan hino mari carburant? Parce que ko Zérékoré considéra la distance la plus éloignée par rapport e Conakry on. Ko ɗum waɗi si ɗum ɗon on piirida haa ɗum ɗon waɗa un. Deuxièmement, Zérékoré kañum kadi ko nokkuure nde tawata ndi distribuyay compagnie minière ji wonɗi takko ɗon. Sa ndaari wano Beyla, ndaaren tun taw déjà Mont Nimba on ngol, ngol fello chaîne Mont Nimba on. On chaîne ɗon tun, golle jawle hino jaseede ton tawooji ko maa nun hara carburant heɓee senngo Nzérékoré on ton. En cas si inni ɗo jooni wano par exemple poto, wano pont taƴi, ko stratégiquement ɗum ɗo waɗa. Après non, 63 ans d'indépendance. Enen ko jooni wona e yewteede fii stock. Mi waɗa ɗo non pause, mi anndina senngo Rwanda on. Hiɓe mari stock ji pour plus de 2 ans. Kamɓe ɓe mari carburant, si woni 2 ans, hara carburant addaaka, hiɓe mari stock ji. Woɓɓe inni ko en nan. Ɗi tawata hay si bateau costaali ka maɓɓe, kamɓe ɓe mari ka ɓe waawata distribude. Enen non Lagine, ko hocca maɗɗo wonɗen e waɗde ka carburant. Parce que ko woni arde kon fow, à part kon ko wonɗo yiide o dépôt wonɗon takko chemin de fer, e station ji ɗin ka kiif ji ɗin waɗi o, e kon ko minni on ɗon Nzérékoré en ala. En réalité, Lagine no duwanno, chaque gouverneur no duwanno tawde haray no mari stock muɗum carburant on. Pourquoi? Jooni Allah dandu ɗo ni wi'e awa, crise waɗi ɗo, crise mondiale mo tawata. Yer ko sooduɗaa kon ko yer ɗum ɗon taw. Enen en alaa ko waaweten stockude ma inne ɗo dans 2 ans guerre no waɗde ɗo jooni. Mo tawata bateau traversata par exemple canal de Suez. Ma ɗum bateau waata naatude o zone maritime internationale parce que o waawata feƴƴoyde nokkel kaari. Enen Lagine hara en maayi walla dan. Parce que en alaa on stock ka waawen marde. Ɗum no wayi wa tuma jogiɗaa otowal taw ngal réservoir maggal on ko 25 litres. Hiɗa fokkiti non ka tawata ko 50 litres naɓay ma. Hiɗa anndi donc entre temps station no ɗon ka carburant, ara non hewta e on station ɗon ɓe inna carburant ala. A waata yiltitaade, a waata continuer trajet ma on, voyage ma on daro ɗon. Ko e ɗum enen Lagine wonɗen, ko hocca maɗɗo jogiɗen. Ko kon ko on batooje addi ɗon, ɗin kiifji wonɗi ɗin ka dépôt mari ɗon, citerne je ɗen ko jogii ko wo e nder kiifji kadi station ji ɗin, ko ɗum ɗon marɗen e o dépôt ɗa. Après 63 ans d'indépendance, ko enen ɗo no waata tappude ɓernde meɗen wi'en e wallitoto goɗɗo taw, parce que ko ɗum ɓe inni ɓe waɗi ɗo, ɓe ƴetti, ɓe jonnoy Mali, quantité mo jogino ɗon, 2 millions de litres. Ko conséquence on 2 millions de litres woni e juude hoore meɗen han jooni ɗo. Parce que Lagine no ñawli taw mbuuɗi ko ɓe wowlaali ɗo kon, ko ñamaande mbuuɗi no woodi ɗi tawata arriéréji ɗi Lagine yoɓaali taw. En. Deuxièmement, ɓe yiyataama prochaine commande on ko maa ɓe ɓeyda mbuuɗi ɗin ɗon. Hiɓe ndaarude non ko honno ɓe préparirta taw déjà crise on, ko honno ɓe réglirta taw ñamaande ɗe ɓe jogi, ko honno ɓe mobilisirta fonji. Ɗum ɗo non fow kamɓe e hoore ɗum ɗo eɓe ɗaɓɓitude non kadi guerre e leydi ndin. Ɓay na en juuti direct on. Faamee ni taw sooriiɓe goo, polisiiɓe goo, ko honɗum woni e waɗde ka quartier dans les divers. Ko tawata eno jomondire ko moni e yewde ɗo kon. Ɓe yaade naata ka quartier ji jemma, bakji ɗin. Ɓe faamina ko rafle ɓe woni e waɗde. Ɓe ara ka fuuruji bireedi, ɓe violenta ɓe wonɓe ka fuuruji bireedi, ɓe jaɓa ɓe mbuuɗi. Sa landike ɓe, ɓe inna ko arme ɓe yawnoo ndaarugol si ɓe jogaaki arme. Wonɗo yeeyde bireediwal ko honɗum waɗata finkaari. Tawooɓe jemma on fow, kamɓe nde ɗo fow ŋoŋi no ɗaanaade. Kamɓe jemma on hiɓe fewti ngee yiite, hiɓe yeeyde ŋorre maɓɓe, ɓe jiiɓa farin fii yo jemma on waaw ñaamude bimbi immo yaha ka golle muɗum. Ko ɓee yimɓe tampuɓe ɗo, miskinɓe Alla, tawɓe ɓen ko laahara ɓe woni e waalude, ɓe ara ɓe ñalla aduna. Fii on ɗum ko laahara ɓe woni e ñallude, ko laahara ɓe woni e waalude. Goɗɗo si tawii fewndo fow hino ɗaanii, Alla tigi ka o wi'i ɗon, "Wa ja'alna al-layla libasa." Ka jamaa on fowtotoo ɗon. On fow o yi'i foto kun paykun waali kun e hoore bireedi farin jiiɓaa ɗum, himo ɗaanaade. Parce que kamɓe ka jemma ɗon, si ɓe kamɓe ɓe gollaali jemma bimbi, onon on weltoytaako. Parce que si weetii bimbi, yawooɓe lekkol heɓaali bireediwal ngal ɓe ittira kooƴe. Yawoo golle heɓaali bireedi ko ittira kooƴe. Haray ko honno waawetee warrude? Ko ɓee ɗoo non kamɓe ɓay tun ɓe alaa mbuuɗi, ɓe naatata ka nder fuuji maɓɓe jemma, ɓe fuuya ɓe ton ɓay no anndaa yeeyoo bireedi, toujours haray no mari 500, 1000 francs ɗi yimɓe arata sooda, wallinee ɗon. Ko ɗin ɓe arata ɓe jaɓa ɓe ɗi ɗon, ɓe violenta ɓe, ɓe ƴetta ɓe torsooji. On yi'ii ko woni e feƴƴude kon, zone Ratoma on surtout, ko ɗon ɓe ɓurata waɗde ɗum. Yimɓe des pauvres citoyens ni. Parce que ɓe alaa coggu carburant, si ɓe waɗaali ɗin racket ji ɗon, ɓe waawataa heɓude mbuuɗi. Voilà ko ɓe woni e waɗude kon e hoore jamaa on. Donc, ko honɗum mi woni on yaltinande ɗum ɗo, feƴƴende yewtere ɗon. Préparé hannde coggu bireedi on fuɗɗike ƴawde déjà wonɓe ɓen ka nder quartier ji, on confirmay ɗum ɗon onon tigi, si tawno hara message ji ɗi miɗo yiide ɗi ɗo, o waaway no yiide an ɗon carburant on ɓeydoto. Ça c'est un, parce que eɗon anndi toujours tuma ɓeydoto, ko pénurie ɓe waɗata, jamaa on sooda ko satti kon haa woowa ɗum ɗum, c'est toujours la même stratégie. Si jamaa wowti kon ko satti ɗon, jiɓike hannde kadi si yiyay, ɓe aroya non wuppa ɓe ɓeydoya kañum kadi. Parce que ɓe anndi ko kon ko ɓe woni e ɓeyde ɗon kadi carburant déjà eɓe mari ton, anndi hari ko terlen 500 francs ɓe innayno hari ɓe marno nder ton comme intérêt. Fewndo ɗo non ko ɓe woni e ittude e hoore jamaa on kon, ko suti ko terlen 1200. 1000 on kañum naatino. Hiɓe jokki haa ɓe heɓa 1500 ɗi ɓe heɓata sur chaque litre. An ton ɗo non na fii entretien mbuuɗi ɓe woni e wowlude. Fii entretien ka laawi. Parce que e nder carburant o, no ton montant kadi ƴetteteeɗo fii prélèvugol entretien routier on. Ɗum ino tawa nder ton. Jooni non ɗum ɗo fof ay na en juuti yewtere nden. Annde ɗii ɗo fof ɗi yarataani. Miskiino Allah on na ya memu mo. CNRD non ɗum ɗo fof ɓe wona conscient fii yo ɓe apaisu leydi ndin, ko ɓe woni e waɗde ko tappugol ɓernde maɓɓe, sanction ji non kadi watte e hoore. Mais est-ce que ɓee ɗo ino yurme e jamaa o? Est-ce que ɓee ɗo ino anndi tigi tigi conséquence ji ko ɓe woni e gerdude ɗo jamaa o? Fuɗɗoɗen ɗo non toɓɓere meɗen ɗimmere nden. Nden nde tawata en wi'i ko o marche du 23, tawɗo ko dans 2 jours jooni, ɗo troisième jour on haray woni e waɗde. On marche mo tawata en wi'i ko marche citoyen. O yi'i premier ministre on, ɗum fof ari ɓe intérieur ɗo, e ɓe institut dialogue on, ɓe jooɗodo e classe politique on, disons tun e force vive on, hiɓe yehi ɓe waɗa promenade de santé à l'intérieur. Ɓe acciti ɗin tawnooɗi ko ɗin ɗon ɓurnoo wonude urgent, ɓurnooɗi wonde plus sérieux, ɓe ƴetti ɗo taw ɓe naɓi yimɓe wo ko réconciliation à l'intérieur du pays. Ɓe immi kadi ɓe naɓi yimɓe ɗo wo ko CNT on yawgol contact. Ɗii ɗo fof ko mbuuɗi ñaama e majji, laaya funa fus nafaali. Jooni non kamɓe tigi membre de gouvernement on, ɓe immi kadi ɓe yehi intérieur. Premier ministre on ɗo yo yawno waɗoya ɗi rencontre, ɗi promenade de santé. Haɗi nun o anndita nun law o jooɗo, o yewtida e ɓee ɗon négociation waɗe. Ko accugol ɗo à 3 jours ka ɓe tawi ɗon hannde kadi stratégie maɓɓe ɗin fof boni. Ɓe anndi ɗo jooni hihi fellitanii ɓe. Jamaa on cette fois-ci yaltanay ɓe. Ɓe anndi kadi ko ɓe wowi waɗdude kon fof entre les deux grands partis politiques, RPG, UFDG on, ɓe anndi ɗum ɗon hannde kadi bonirii ɓe. Voilà, commentaire ji ɗin fuɗɗitike argol, kono han jooni ɗum on no wi'i ɗo 753 personnes. Mi fuɗɗike yiide commentaire ji wi'eteeɓe ɗo Diallo Moussa fuɗɗike arde. Donc, anndinee lan si ko mo woni e yewtude kon dartaaki. Ok, woɓɓe Ibrahima Ba Sarlon inni 3500 personnes. Saakitee moƴƴa yewtere nden, mi fuɗɗike yiide ɗum ɗon on bete. Donc, mi yiltito e yewtere nden, mi anndina wondema on anndi toujours ay ko division ɓe waɗayno hakkunde citoyen ɓe ɓen, ɓe waddinira en. Donc, so yii non kon ko tawata menen cippiro amen ngol non ɗo ko fii yo jamaa on fof wonno e gootum, parce que ɗum ɗon tun ko fotteten kon déjà kamɓe moƴƴanaaɓe. O yii ɗo hannde CRIEF on ko woni e waɗde kon o instrument mo tawata ɓe utilise ɗo, tawoowo on ko tout simplement pour régler des comptes. Institution ji no ɗiɗi waɗaaɗi ɗo tawɗi, ko ɗi waɗiraa ko naa fii nafa jamaa on, alors que en fof en kellanno ɗi fewndo ɗi ari. Hannde ɗo ko contre jamaa on ɗi wona e waɗireede, kon ɗum woni ɗin. Goo goo taw ko CRIEF on, tawɗo on ko instrument fii arrêtugol réglegol de compte avec des personnes. O yiɗo Abubakar Suma fii kala ɓe inni wondema justice on inni wondema qu'il n'est pas du tout coupable, kono o yii ko intimida o naɓa ɗo o sokoyaa ko. Ko nde wonɓe ɓaawo makko ɓen yaltuno tappi ka hoore taabal, si ɓe tawi wondema kon ko ɓe woni e tantude ɗon moƴƴa. Média on kañum kadi ka wonno ɗon, on ɗon tigi ɓe tawi ɓe heɓay woni problème. Ko ɗum négociation ji pourparlers ji waɗa ton, inna jooni yo accite. Donc faamen CNRD ko rapport de force tun ɓe anndi. Tant que a hollaali ɓe ko ko wiyetee naɗɗa suyee kon, o waawataa nantondirde an e maɓɓe. Sinaa ɗum, kono Premier ministre on accata ɗo haa à 2 jours ou à presque 3 jours de la manifestation, ɓe inna nun jooni ko pourparlers koye jooɗe yewte. On fof non on yii ɗo ko tawata woɓɓe goo e yoɓaama ɗo yaw e chaîne média ji nanga tooñugol leader ɓe FNDC ɓen. Wowla haalaaji hoore maɓɓe, ɗin ɗi tawata ɓurɗo jaalude on e maɓɓe ko wi'eteeɗo on Eli Kamano fewndo ɗo. O yi'i Eli Kamano no mari trois mission ɗi o woni e waɗde. Mission makko arano on taw ko attaquegol taw ɗuma CEDEAO on. Mission makko ɗimmo on ko tukkugol kañum kadi o communauté fulɓe ɓen, ɓe tawno hankin ɗo ko ɓen wonnoo le o ɓaarorde, fii yo waɗu ko wonno waɗde kon fof. Ko ɓee ɗo waɗi mo kanko Eli Kamano o woni mo woni on. Hannde ɗo yi ko ɓee ɗo non woni e tuggude Eli Kamano ko wowli ɗo kon. Ko goonga nga tawata fow hino anndi, kono kanko o suusi wowlugol. Ñande goo mi yetno on ɗo, min ni yimɓe tato no Lagine. Si ɓe anndi goɗɗum hannde kadi ko wonno gunndoowo ko hannde ñande, haray gunndoowo on o bonti. Mi yetno min ni Lamin Girassi, so o anndi goɗɗum, o waawataa marde. Ɗimmel muɗum mi wi'i on le, mi inni on oya honno, Eli Kamano. Mi yeggiti troisième jogo kadi min wowluno ton. Ɓee ɗo tato. Si ɓe anndi gunndoo, kamɓe ɓe marataa, ɓe yalta e ɓe wowla. En anndi e yi'ay gunndooji goo no ton, ɓe inna ko ɗayɗo e njofoojo wowlata ɗi. Ɗum no wayi ɓeynguure. Si goɗɗo aray toujours doomugol, si jamaa on yiɗaa mo, ko paykun ñande goo nani, o naniroyta, Hino innoya ton, e awa hannde kadi ɓe ari, ɓe doomooɓe ɗoo hannde kadi ɓe ari. Kun paykun ko ku wowli ɗon, naa e makkun kun itti. Ko mawɓe mokobaaɓe ɓen o nani no wowla ɗun ɗon, ko ɗun waɗi si o fillii kan haala. Donc ɗoo pour continuer yewtere nden, kon ko Eli Kamano yalti wowli ɗon. Wii leader politique jo on, wii communauté hino ɗoo, kamɓe hiɓe weli on parti UFDG no weli exclude. Ko ɗoo non faamoton ko men yaltunoo ɗoo, men wowli fii innugol ngol. Yo Alhaji en désigne non deuxième, troisième, quatrième. Parce que ɗun ɗoo fow si no waɗude, ko parce que ɓe anndi en fow hiɗen ɓaawo neɗɗo gooto. On neɗɗo gooto ɗon, voilà, woɓɓe inni ɗoo Makanera kaake. On neɗɗo gooto ɗon, si tawii o elminaama, eɓe tanƴini, kamɓe eɓe sikka, si on ɗon memaama, haray en fow luttuɓe memaama. Anndi ɗun no wayi wa mboddi. Si a taƴii hoore nden, hannde kadi ko lutti kon fow woni ceinture. Ko en holluno wonndema hinaa kartuwal gootal jogiɗen. C'est dissuasif. Ko dissuasif ɗun ɗoo waɗirte. Kono jamaa o waawaali faamude ko honɗun wonnoo fond de pensée si men yaltii men wowlii goɗɗi ɗoo. O anndi yewtere wowleteende e yeeso jamaa nde metti fii. Parce que hiɗa yewtude on mo faalɗaa yo nanu nde huutora, kono en même temps ko maa takkoɗaa nde, parce que no ton kadi on mo a faalaaka yo anndu a humpitike fii mayre. Ko ɗun ɗon non haala mbatu mettiri fii. Donc, pour continuegol yewtere nden, Eli Kamano kon ko yalti waɗi ɗon, on nanii kadi ko o attaquori ɗon kadi Fonike Menge. O attaquii ɗon membre wonɓe ɓen ka FNDC. Waɗen ɗoo non pause un, fuɗɗoɗen non révélation ji ɓurɗi wondi grave ji ɗin ɗoo. On anndi jinna ngotte woy miɗo wowla fii mun ka direct ji. Saakitee moƴƴa o parti ɗoo, saakitee moƴƴa nde yewtere ɗoo. Parce que nde yewtere ɗoo nde concerni ɓe kamɓe tigi wonɓe ɓen FNDC. Ibrahima Diallo en, Fonike Menge en, e Kunduno en, ɓe jentito moƴƴa o parti mo moni e yewtude ɗoo. Parce que stratégie ji tati no waɗa contre maɓɓe. Gooto on woni on mo ɓe wowli ka médiaji ɗon. Deuxième on, on yii kadi o infiltration mo ɓe woni e waɗde ɗoo, ka ɓe ƴetti t-shirt ji FNDC, membre ɓe tigi wonɓe CNRD, maa wonɓe e corps habillé ɓen. Ɓe yehi ɓe moƴƴinoyi les mêmes t-shirt ke ko FNDC waɗi kon, fii yo ɓe infiltroy jour on mo ɓe distribuata wonoya ko ɓee ɗoo yalti waɗi vandalisme. Fii yo wonu ɓee ɗoo ɓe yalti, ɓe bonnanii on, ɓe lancanii on magasin ji mooɗon, ɓe bonnanii on taaɓe, ɓe fusii vitre ji otooje. Wi'ee le ɓee ɗoo ko FNDC, ɓe heɓa non no ɓe waawa justifiurde waɗugol non état d'urgence maa état de siège, maa argol non inculpa ɓee ɗoo fow. Voilà pourquoi procureur on yalti. Naane non anndi to mi wi'uno, institution ji ɗiɗi no waɗaa ɗoo ko instrumentalisaaɗi. Parce que sinon, comment comprendre ko tawata CRIEF on gibi fuɗɗii ɗoo, ko nangi ko leader politique ɓe taw maa ko leader politique ɓe visi. Maa ɗum yimɓe tawɓe ko fii crime économique ɓe wonna e visede, alors que woɓɓe ɓe accitii yaltitii leydi ndi. Comment comprendre yo taw crime de sang on wonaali priorité e maɓɓe, et en l'occurrence tigi dossier 28 septembre? Comment comprendre ça? Ko parce que justement CRIEF on ko instrument waɗaaɗo fii ɗanningol yimɓe, fii elminugol woɓɓe, ko ɗum CRIEF on waɗira. Deuxième institution waɗaa ɗon kadi ko o procureur général ɗo. Taw ɗon il est de très bonne foi. Kanko Shallow Wright en fow hiɓe anndi hiɗen hooli mo. Hiɓe anndi kañum kadi ko neɗɗo tawɗo ko o téléguidé, ko o machine o rekilata. Ko bulldozer. Hannde non kanko sans se rendre compte hiɓe utiliseno mo fii bonnugol mouvement ji goɗɗi fokkintinde. E piide misal, hiɗen annditi surrugol kañum Alla hinno Ceerno Diallo, oya suka waranoo ɗon le 1er juin. O yii ko yaltunoo ɗon kon, o inni jamaa on ko hay cortège funèbre o waɗata. Ko kanko wona utilisé de toujours fii kaasugol elanji ɗin. Ko kanko wona utilisé de fii yawgol arrêtoya kala ɓe memminiiɓe. Fewndo ɗoo non o yii ko feƴƴi kon ɗoo, intérieur, Mandiana, ɓay no tawa e divers ji ɗin. En wowli, en wii ko ɗi institution ji ɗoo ɗiɗi. Mandiana, ko kanko ko procureur général. Tawɗo procureur général kañum kadi no Kankan, parce que Mandiana on ko relevi ko e nder Kankan on, Zérékoré tigi kañum kadi ko e Kankan on relevi. Jooni non ɓe o waraaɗo ɗoo ka tribunal ɗon, o tawɗo mo ɓe inni ɗoo ko debbo o wari. Ɓe yaltini mo ɗon, on fow on yii o vidéo hulɓiniiɗo ɗoo mo ɓe wallinta mo, ɓe warira mo wasi ko mboddi. Miijitee non ɗum ɗoo hara ko wano Labe waɗirnoo, fuutaari ndin. Ɓe innayno direct, ɓe liyayno ɗum ɗon, ɓe inna ko acte de terrorisme. Haray no ni Fuuta ko contingent militaire haray arino tippike nder ton. Anton non ko feƴƴi mi jonnuno exemple hollugol ngol, haa honto yimɓe Fuuta ɓen utilisete woni, parce que kamɓe tigi sont en train de prêter le flanc. Mi andintini en en 2016-17, ɓe waruno waajotonooɗo, tawnooɗo ɓe hendi mo, ɓe taƴiti mo kunton kunton ɓay ɓe wari mo. Andi ton non Haute Guinée ko ton ɓurata yiide arme légère no circula. Parce que ko waañooɓe ɓen ko ton ɓuri ɗuuɗude, Haute Guinée. E nder la Guinée on fof ko Haute Guinée jogiiɓe pinkaaje ɓuri ɗuuɗude. Kono ton wowletaake inne terrorisme no nder ton. Kono il suffit que yo yimɓe ɗiɗo nanngondir e nder saare, maa goɗɗo ware e nder saare, e nder ɗiɗi minni on ɗo Fuuta on, haray direct ɓe liidi ɗum ɗon e terrorisme. Fii on no ɓe waawata wiide terrorisme maa ɗum djihadisme, pourtant le on Haute Guinée ɗon no ɓatondiri e Mali. Kala kadi warɗo e maɓɓe ton ko Mali woni e dogude yaha suuɗoyo. Fii honɗum ɓe innaali awa yo ɓe sécurise on zone Haute Guinée on ton, frontière meɗen on e Mali, parce que zone on ko conflictuogène. Fii honɗum a yi'ay village ji nanngondiray tun, ɓe yaha ɓe warondiroya hakkundeeji maɓɓe, soppindira, kono ɗum ɗon jamais innetaake ko terrorisme on ton. Pourtant le ko ni terrorisme waɗirta. O yi'i ɗo 300 et quelques personnes ko maayi Mali ɗo. Ko entre village ji, Dogonɓe ɓen e Fulɓe ɓen e Bamba, ko sifa ni nanngondirirte. Ko fuɗɗortoo ko koɗolun e koɗolun. Neeɓataa hannde kadi ko yimɓe ɗiɗo taw fuɗɗorta. Ɓe nanngondira e luumo ɓe piira. Hara wonde ko waddi ɓe ko fii kaŋŋeere. Wonde hara ko waddi ɓe ko fii debbo. O ɗon yi'ata village ɗiɗi, o yi'i ko feƴƴi kon ɗo, ɗo ma honno, Dingiraay. On village imminooɗo ari ɗon kañum kadi yaltini o neɗɗo ɗa, bonni saccage gendarmerie on, c'est les mêmes personnes. Kono ton jamais hiɗa yi'ay no inne wondema terroriste no nder ton. Ɗum ɗo wowletaake. Kono il suffit que yo goɗɗo tun nanngondir e goɗɗo senngo Fuuta on, maa goɗɗo ware directement haray ɓe liyam. Évidemment, enen kadi goɗɗo waɗay tun, ko arooɓe habbira nder tun ƴetta fof naɓira ka diina ko ɓe yaltata ɗum. Voilà la différence. So yii souvent no mi inna yen watta yila ɗi wowleten ɗin, ko fii sifa ɗii ɗoo piiji. Parce que no mi wiiri on non, goɗɗo na yo wonu yiɗa sammeede, an kadi yiɗa kosude. Sa kosii tun haray a walli on ɗo may ɗaɓɓitude ton no o yi'ire. Donc continuen itten butore nden. Ɗii warindirooji ɗo Haute Guinée on ton, Mandiana, Kouroussa, Sigiri. Sifa ɗii kaadi ɓe arata ɓe yaltina goɗɗo e nder kaso. Ɓe wara mo, maa inne himo bonni goɗɗum, o walline, o piye, o ware, o sunne, ɗin no heewi kadi waɗata to. Donc autorité on, si ɓe faala hollude sérieux e golle maɓɓe ne, Charles Wright, si mo faala hollude golle makko ne, voilà des dossiers o doit yaade occupaade e muɗum. Na argol menace ɗo yimɓe wi'a to ɓe yalto. Donc mi continue stratégie ji tati ɗi ɓe woni e waɗde ɗin e hoore FNDC on. Aranon e majji ko o yaltugol ka médiaji wi'a, kamɓe membre ɓe wonɓe FNDC ɓen ko ɓe frustré. Ko ɗum waɗi si ɓe yaltude ɗo. Wonde maɓɓe jonnaama mbuuɗi. Ɗum ɗo woni première étape on. Deuxième étape on ko o infiltration mo ɓe woni e waɗude ɗo. Troisième étape on non mo mi faala on non yo ɓe heɗito mo moƴƴa parce que audio on meɗen jogii mo ɗo. O yi'ay ɗe balɗe ɗo jinna gotte woy koy. Ɓe addanii men ɗo audio ji ɗiɗi. Audio ji tawata goɗɗo on ko Foniké Menguè woni e yewtude e goɗɗo fii affaire présidence on nun ka CNT. Mi waawaali annditude hito on tigi ne. Mais ko hito kañum Foniké Menguè ngon tigi ngon ɗon nana to enregistrement. Audio goo no ton entre Ammara e Ibrahima Diallo, ɗin ɗiɗi men hendike ɗiɗo. Ko ɗin ɓe yaltinoyta ɗe balɗe ɗo, ɓe balansa non ɗi men avisa on non ɗo, ɗo e ɗi yaltude taw anndon. Kon ɗo woni troisième carte maɓɓe on. Ka ɓe yewtata ton fii yimɓe ɓe ɓe recommandi, ɓe tawata ɓeeɗa non hannde kadi utilise e ɗum ɗon wi'a kamɓe tigi e maɓɓe ɓe gollidude. Watta non ɗo yila moƴƴa non. Ko mi woni on e avisirde. Parce que ko manipulation. Audio on, hiɓe kupindiri ton piiji fii waɗugol wondema FNDC hendike mbuuɗi. Ka yewtere. E yewtugol ton kañum kadi wona ko parce que ɓe hendaaki président CNT on, ko ɗum waɗi si ɓe yaltude ɗo ɓe holla frustration. Donc ɗo e kañum Ibrahima Diallo ɓe wattu yila moƴƴa non parce que ɓe wadday ɓe e population on. Onon jamaa on non, so on nanoyi ɗin audioji no circula ɗo, on anndi Eli Kama no yaltino non taw adinoke préparugol taw esprit jamaa on e muɗum. O wowlino dans une émission de grande écoute. Yimɓe ɓen nani, kono preuve ji ɗin heɓaaki. Ɓe lanndino mo, ɓe inni si mo mari preuve ji. O wowli haalaaji ɗi tawata ɗon, on nani ko Gianni Alpha ari démonti mo kon ɗon pièce par pièce. Kono ɗum ɗon hari ko laawol aranol ngol non, ko forowol aranol ngol non buga. Ɗimmol ngol non jooni, ɗo yo marche on hewtoyde. Ko ɗin audioji saakitiri, parce que no men addiranaaɗi ɗo ni, on tawa ɓe naɓaniiɗi kadi plateforme ji goo. Ko ɓe addiri ɗum ɗo ko fii yo men joui, men jouinta non. Parce que meɗen anndi ko manipulation woni ɓaawo muɗum. Je connais les personnes dont il s'agit. Miɗo anndi Ibrahima Diallo, miɗo anndi Kunduno, miɗo anndi Foniké Menguè. Miɗo anndi kon ko wowlaa kon e ɗin audioji ɗon refléta réalité mo kamɓe ɓe faalaa on. Fii yo wonu aw ko ɗum ɗon. Donc haray yo ɓe wattu yila moƴƴa. Onon kadi jamaa on watta non yila. Anndon ɓe décrédibilisay ɓe woni fii ñande journée on yo wonu, wota on yaltude wara on hoore mon. Parce que ɓe ɓe won ɗon yiide ɓe gollidude e CNRD. Ko on mentalité ɗon ɓe woni e préparude. Ɓe kaasa élan on, ɓe waɗa ɓe, ɓe wona ɓe décrédibilisé. Watta non yila audioji ɗin. No men hendori ɗo ɗo ko jinna ngotte on addi. Si mi inni non jinna ngotte, ko ɗi kontiji ɗi tawata photo alaa e muɗum. Kontiji créaaɗi kesum. Ɗi tawata ɓe innay ɗin troll. Wonde haray ko ɗumaaji ordinateurji ni haray ɓe waɗi. Ɓe utilisay ɗi ton. A yi'ay wonde haray ami ko tato ɓe jogii. Ko on addani men ɗon audioji ɗiɗi. Hay min suyina ɗi ɗo no mi wiiri on non. Ko parce que ko ɓe faala justement ko e min suyini ɗi ɗo ɓe heɓa non no ɗi saakitire. Ɗi nane moƴƴa. Si ɗi nanaama kamɓe objectif maɓɓe woni atteint. Annda non, ils ne passeront pas par nous. Et ils ont frappé à la mauvaise porte. Parce que on stratégie d'infiltration mo ɓe waɗi, mo tawata on, on ɗon weeɓitanike ɓe gunndoo maɓɓe on feeñi. Troisième étape maɓɓe on, et je sais que ce n'est pas les seuls, ɓe mari kadi goɗɗi goo, kono ko ɗii ɗoo men humpiti. Ara non utilisugol yimɓe fii décrédibilisugol ɓe dans des médias, waɗa ɓe ko ɓe tuunuɓe. Ɗum ɗoo le kadi bouche à oreille on haray no ɓuri ɗuuɗude. Deuxièmement, kañum kadi infiltrugol marche on, fii sabotugol événement on nden ñande. Troisièmement, kañum kadi ɗii audioji ɗi mi wi'i on ɗoo. Mi yeetike on échange goo, ɗum ɗo mi annditii to ngon, ko Colonel Ammara e kañum Ibrahima Diallo, ɗin ɗo mi annditii ɗin ɗon. Ko o taw ɗon ko Fonike Menge e goɗɗo eno yewtude fii président CNT on, ko ɗo woni mi annditaali neɗɗo hito makko ngo wonɗo e yewtude on. Échange téléphonique hakkundeeji maɓɓe. Ɓe ɓe mi wi'i on ɗo, tatooɓe ɓen ɗo min identifie ɓe formellement. Ko Colonel Ammara woni e yewtude Ibrahima Diallo, kañum oya honno Fonike Menge woni e yewtude e goɗɗo fii présidence CNT. Mi naatata e détailji ko wolaa kon, parce que comme j'ai dit, kuppinirgol hino e nder audio. Sifa ɗi audioji ɗi nanɗon ɗo ni e hoore kañum honorable Ousmane Gawal. Sifa ɗin audioji no nanirɗon ɗin ɗon ɗiɗa kadi ko non ɗi wayi. Hara ko échange téléphonique. Nana non ɗo au contrario hito ɓe ɗiɗo non. Oɗa no yewtude, oɗa kadi no yewtude. Donc annde ngi panique wi fof ngi won e yiide ɓe waɗa ɗo ko fii bonnugol ngal ñallal. Kono ɗum non jooni haray woodi kam yewtoto ɗo kañum organisateur ɓe ɓen. O yi'i titre on ko mi wi'i ko la carotte et le bâton. Ko ɗum woni carotte et bâton? Hiɗen anndi mbabba si ɗa rondinde ma fii yo mba yaw, nooneeji ɗiɗi no waawata naɓirde mba. Ko yaa ƴettu kon ko wi'etee carotte, suynira mbabba mban, ɓay mba yiɗi ɗum ɗon mba jokka ngal leggal ɗon fii yo mba yahu. Ɗum ɗon ko woni ko jonnugol mba ko mba ñaamata kon dankoo mba. Wonde non si mba yehi haa mba tawi hannde kadi mba alaa heɓude on carotte ɗon, a ɗaynay mba woni, mbabba ɗon anndi ko huɗaa ɗum, mba jooɗoo. Mba deesida mba yahata. Si mba deesidii non mba yahata, méthode ɗimmo on ko on ɗum ko le bâton, ko ƴettugol weduru ndun. Luppoɗaa mba haa mba tawa mba maaya woni mba immoo yaho. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗoo non so on ndaari, Premier ministre on jogii carotte nden. O holli wondema kanko himo udditi de dambugal ngal fii dialogue on. Fii janngo e janngo yo communauté internationale on nanu wondema e kamɓe dey ɓe inni aree yewten, kamɓe ɓe salaaki. Ɓe jeejii kadi o wowli publiquement o inni que sa porte est ouverte. Après 9 mois, après 9 mois Gibi ɓe ari. Kanko Ibi o nooma on après 8 mois. Gibi dialogue on inna fuɗɗaama après 5 mois. 5 mois kamɓe ko fewndo non ɓe woni e finude. Ɓe anndita non kañum kadi wondema FNDC accompagne ɓe à leur début. Collaborateur ɓe maɓɓe. Ko ɗum mi yiɗi moƴƴa no jiyani Alpha intervenir non ka émission mo ɓe nodduno mo nde ñande. Ɓay ɓe innimo ko divorce. O ni o même si divorce no ton, kono divorce o wonaali consommé. Parce que on fof on yii ɗo suuɗanaaki on, ka FNDC itti inɗe Bala Samora ɗen e kañum Colonel Laye Mamadi. Fii on no ɓe ittiri ɗum ɗo. Ko bonne foi maɓɓe on hollugol ngol awa, na neɗɗo on ɓe woni e cippirde e muɗum, ko système on. Jooni non kamɓe tawa ko ɓe mari ko ɓe yoɓitira ɓee ɗo, ko écartugol ɓee ɗo, artugol maɓɓe taw inna kañum taw déjà ɓe waɗay taw dissolution ɗuma o, FNDC o. Mi adresse o ɗo non e kañum RPG. Parce que no gasa kam yeggita on point ɗon. Hannde ɗo RPG hino waɗa ka hakkil mum wondema ko FNDC woni ko porti plainte contre cadre ɓe maɓɓe ɓen, ko sabu maɓɓe cadre ɓe maɓɓe woni ka kaso. Maa ɗum, ɓen cadre ɓe ɗon ko pour crime économique, no ɓe yaltiri ɗon kadi ko crime de sang on hikkata ɗon. Donc, par conséquent, ɓe gollidata e FNDC. Ko ɗum waɗa ka hakkil maɓɓe. Et je vous interpelle, vous qui êtes du RPG, très respectueusement, comme nous avons souvent l'habitude ici de vous interpeller. Parce que les débats que nous tenons ici, Les directs et les messages que nous véhiculons ici, ce n'est pas adressé contre des personnes. Encore moins contre un parti en tant que tel. Voilà pourquoi nous faisons souvent la précision sur comment fonctionne un parti politique. À l'image d'un véhicule, un parti politique, sa direction et sa gestion dépendent de celui-là qui est en train de conduire le véhicule. Lorsque vous avez un très bon chauffeur qui conduit un bon véhicule, avec toutes les sécurités y afférentes, le véhicule sera conduit à bon port. Mais lorsque vous prenez un très bon véhicule, vous mettez derrière le volant un ivrogne, un chauffard, les conséquences vont être macabres. Donc un parti politique en tant que tel n'est pas le problème, c'est le chauffeur. Cela ne veut pas dire que je suis en train de porter un doigt accusateur ou de jeter l'opprobre sur l'ancien président Alpha Condé. Non. Je suis en train de vous expliquer qu'aujourd'hui, c'est pas parce que nous avions eu cette opposition lorsque vous, vous étiez au pouvoir, qu'aujourd'hui nous sommes des ennemis. Nous sommes des adversaires. Et puisque vous n'êtes plus au pouvoir, il est de notre devoir de vous interpeller pour le bien de tout le monde. Et quelle est l'interpellation que nous vous faisons ? Aujourd'hui, vos cadres sont injustement et arbitrairement emprisonnés à la maison centrale. Vos passeports, pour la plupart de vos cadres, sont retirés et retenus. Il y a des interdictions de sortie pour la plupart d'entre vous. En un mot, vous êtes dans une prison à ciel ouvert. Aujourd'hui, il y a une occasion d'en finir avec cette injustice. Cette occasion, c'est cette union sacrée entre tous les fils de la Guinée. Contre quoi ? Contre cet arbitraire, cette injustice que nous subissons de la part du CNRD, qui est venu tromper tout le monde. Ils sont venus vous démettre du pouvoir. Ils se sont servis de nous parce que nous le réclamions. Et là, maintenant, ils se retournent contre nous tous. Soyons plus intelligents. Donc, vous qui êtes en train de regarder le FNDC pour cette journée du 23, ne regardez pas le FNDC. Certes que le FNDC, comme vous dites, n'a pas une base juridique, donc il n'y a pas d'agrément pour le FNDC, mais le FNDC, c'est tous les Guinéens, y compris vous. Et la marche qu'appelle le FNDC, c'est une marche citoyenne qui appelle tous les Guinéens. Quiconque se sent injustement brimé, ou bien dans ses droits, qu'il se sente lésé, qu'il l'exprime. Et vous, aujourd'hui, vos cadres sont en prison. Jusqu'à présent, il n'y a pas de procès. Et d'ailleurs, on ne sait même pas quelles sont les raisons pour lesquelles ces personnes sont emprisonnées. Nous, nous pouvons vous dire pourquoi. Un, d'abord, c'est pour tuer votre parti. Deuxièmement, c'est pour prendre de l'argent avec vous parce que les caisses sont vides. Voilà pourquoi ces cautions, des cautions qui sont exorbitantes. Et là, j'appelle aussi ceux qui sont en prison. Leur dire de tenir bon. Parce que l'argent que vous allez payer, bien que ce soit des cautions, donc remboursables, c'est cet argent sur lequel ils comptent. Voilà pourquoi jusqu'à présent, ils refusent de vous laisser sortir, alors qu'il n'y a aucun risque pour que vous vous évadiez. Vous ne représentez pas de danger aujourd'hui, un risque pour la population. Vous êtes inoffensifs. Vos comptes sont gelés, vos passeports sont retenus et les frontières, nous dit-on, sont fermées, bien qu'il y a des personnes qui continuent de se faire la belle. Ils sont en train de faire la malle pendant que vos cadres sont en prison. Et retenez très bien cette partie-là. Parce que si vous ne saisissez pas cette occasion pour nous mettre tous ensemble contre le CNRD, tant que vous allez continuer de regarder le FNDC en tant qu'organisation qui vous a déstabilisé, qui vous a combattu et qui a fait une plainte contre vos cadres pour du crime de sang, tant que vous êtes en train d'avoir ce regard, vous êtes en train de passer à côté. Parce que le problème aujourd'hui, ce n'est pas le présent. C'est l'avenir lorsque le CNRD mettra tous les jalons et posera les actes nécessaires pour que le CNRD continue de dérouler son agenda. C'est ce qui doit importer. Donc vos cadres qui sont injustement emprisonnés, regardez leur souffrance. Revendiquez cette justice et profitez de cette journée pour nous mettre ensemble. Donc pendant qu'il y en a qui vont sortir pour exiger qu'il y ait justice contre vous lors des régimes, sortez pour exiger vous aussi une justice pour que vos cadres sortent de prison. Le reste, on va le régler après. Donc cette union sacrée Elle est plus que nécessaire. Elle est indispensable parce que ce que nous sommes en train de vivre, nous le subissons ensemble. Lorsque le prix du carburant va augmenter dans les jours à venir, ou le prix du pain qui continue de monter, c'est nous tous qui allons payer ça. Et les conséquences des sanctions aussi, c'est sur nous tous, Guinéens. Pendant ce temps, le CNRD a fait évacuer la plupart de leurs familles, des membres de leur famille à l'étranger. Ils ont acheté des maisons dans la sous-région. Tout ça, c'est sur notre dos qu'ils sont en train de s'enrichir. Ils sont en train de profiter de notre division. Soyons unis, Guinéens. Soyons plus intelligents. Comprenons que notre division constituera notre faiblesse et notre faiblesse constituera la force du CNRD. Ne le permettons pas. Donc, pour couper court, joignez-vous à cette journée par quelque nature que ça soit, à votre façon, mais ne boycottez pas la journée. Ne regardez pas le FNDC ou cette marche citoyenne ou ces mobilisations que nous avons appelées pour dire que c'est contre vous. Ça va être un leurre. Ça va être une grosse erreur. Ne regardez pas la situation de cette façon-là. Regardez la souffrance dans laquelle nous sommes tous ensemble. Et c'est l'occasion pour vous d'exiger à ce que justice soit faite sur vos cadres. Monsieur Kassory est en prison. Et Monsieur Damaro est en prison. Et je salue aussi Monsieur Damaro. Son courage, sa détermination, ça prouve que c'est un homme qui dit ce qu'il fait et qui fait ce qu'il dit. Parce que malgré son état de santé fragile, malgré les conditions difficiles en prison, il a dit niet, il reste mordicus, droit dans ses bottes. Voilà un homme. Nous comprenons que c'est difficile pour vous. Mais soyez dignes et restez fermes sur vos positions. Ne leur donnez aucun kopeck. Parce que l'argent que vous leur donnerez, c'est sur cet argent qu'ils comptent pour payer les fonctionnaires. Ils s'attendaient à ce que... Voilà pourquoi ils sont en train de rejeter les cautions en nature. Ils veulent les numéraires. Parce que c'est sur cet argent qu'ils comptent. Ne leur permettez pas cela. Plutôt que de mourir, mais jamais ne cédez à cela. Et vous n'allez pas mourir, Inch'Allah. Le peuple de Guinée, ne serait-ce que vos militants et sympathisants, se dresseront contre cette injustice et vous allez avoir votre liberté. Parce que nous sommes contre l'injustice ici. Et ce que vous êtes en train de subir, c'est de l'injustice. Sinon, pourquoi ne pas au moins dire les raisons pour lesquelles ces personnes sont interpellées ? Aujourd'hui, votre emprisonnement sert doublement le CNRD. Un, d'abord, pour effrayer d'autres cadres, pour leur dire que voilà, nous avons pu mettre ces personnes-là en prison, c'est le même sort qui vous attend. Ça, c'est un. D'abord, une mesure dissuasive. Et la deuxième, c'est que tant que vous êtes en prison, ils savent qu'ils ont le contrôle sur vos cadres et ils s'attendent à ce que vous payiez de l'argent. Donc, vous êtes leur manne financière. Vous êtes aujourd'hui leur espoir, vous êtes leur poule aux œufs d'or. N'acceptez pas ce chantage. Donc, haray jamaa la Guinée, ko ɗiɗo haray marnoɗen ɗon ka jonne ten, raɓɓinɗina yewtere nden yiltito e mayre. Lanndo ɗo kadi FNDC on, si tawi hino waawa gasude, ɓay en anndi ɗo ɓe infiltré, yo ɓe repousse journée jeudi on. Fii on ɗum ɓe repoussirta ɗum non, ko fii kaasugol o piège ɗo mo tawata, aux yeux de la communauté internationale, Premier ministre on wi'i wonde may mo udditi dialogue o. Donc, acceptez, ce n'est qu'une journée ou deux. Reportez journée on par rapport au jeudi, nattiroya une semaine après. Ɗum ɗon kadi permetay waɓɓe examen ji ɗin ɗo, examen ji ɗin lannu, hara nayi ɗi lannu tun goɗɗum ngo kadi fuɗɗitoyo ɗon. Ko ɗum ɗon haray mi tori membre ɓe ɓen ka FNDC. Ɗum ɗon kadi perturbay ɓe, parce que ɗi infiltration ji ɗo en waaway kadi anndude gunndooji goo wonɗi nder ton ɓurtooji yaltande en e kene. Hara en ɓurti kañum kadi ɓataade journée on mo tawata sommet o waɗoyay ka CEDEAO ton. Ɓe ɓurti hara kadi yiide bonne foi kadi mo ministre o wi o wondema qu'il ouvre ses portes. Allons à ces négociations. Écoutons-les, nous perdons rien. Parce que haray enen en holli bonne foi on, malgré que c'est après 9 mois que ɓe woni e uddude on dialogue ɗon. Mais ngol forowol banana ngol ɓe ferani en ɗon, yo wonu kamɓe, ils ont voulu à ce que yo dialogue waɗu. Ko enen yehi va-t-en-guerre, alors que en réalité ko ɓe yaltini kon e ɗi audio ji ɗo, ko wi'ugol ngol wondema ko raison personnelle ji, ko agenda marɗen nder ton ko tawata, quand je dis nous, nous qui sommes en train de les combattre, mais ko e hoore mon ɓe woni e rewde, ɓe holloya ɗin audio ji, ɓe inna ndaare ɗo ɓe wonɓe e wiide ɗo no utilisude on. En réalité, Ko intérêtji maɓɓe personnel ɓe wonno littude. Ko ɓay ɓe heɓaali ɗum ɗon si ɓe utilisude on non ɗo jooni. Fii no wota ɗum ɗo waɗu, comme j'ai dit, en d'abord ka wowluɗen ɗo, ɗin audioji si ɗi yalti ɗi heɓata valeur, taw on accordan ɗi valeur few. Taw on accordan ɗi parce que c'est de la manipulation ɓe woni e waɗude. Ça n'a aucun sens. Ɓe kadi t-shirtji ɓe distribue ɗo fii infiltrugol ɗum on, c'est repoussé ɗo d'une semaine. En d'abord hara en waawi contrecarrude kañum premier ministre o. Ko wi kon qu'il ouvre le dialogue, sa porte, en jooɗoto on tuma non, exigen non. Hannde kadi ko lanndaa kon, ko ɓe jonnu liste membre ɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓe yiltito kañum kadi e calendrier e durée de transition, et ainsi de suite. Ko ɗon non jooɗotoɗen exigen ɗin non. Tant que c'est encore possible, le dialogue, acceptons-le. Donc, haray min ko mi torii ɗo, mon avis pourrait ne pas compter, j'espère qu'il compte, repoussen journée jeudi on. Par contre, journée on, on le maintient, waɗen tappugol pootiiji ɗin. Jemma on nden ñande à 20 heures, mo kala ma e, on va choisir une heure de la journée. Mais yimɓe ƴetta paaniije tappa nden ñande saare nden fow nootondira. Annde awa si ɓe waɗaano non ko ɓe wi'i kon, ko ɗum ɗo ɓee ɗoo fow ko ɓe prenu yaltugol. Ɓe waawa anndude combien de fois ko quartierji ɗin fow e ko leydi Lagine ndin fow wonnoo prêt. Haray min ko ɗum ɗo mi fewjani en ɗo comme proposition, parce que page on ɗo na critiquegol tun. Ko en propose kadi ɗin stratégieji. Anndi ton non mi wi'iino mi fuɗɗori yewtere nden. Ko ko wowlunoɗen il y a bientôt 2 ans, woɓɓe woni e utilisude ɗo fii yo taw ɗum ɗon on nafay ɓe. Awa ɗo kadi ko goɗɗum wonɗen proposude ɗo hannde, repoussugol o journée jeudi on ɗo 23 on, hara marche waɗaaka nden ñande, dialogue on non o waɗe o instauré, repoussen ɗum ɗon d'une semaine ou deux, ça dépendra. Éviten ko ɓe woni wolde kon opinion internationale on, wondema ils sont prêts au dialogue, ko enen woni jaɓaali dialogugol. En même temps kadi haray en bonni kon ko tawata kon hiɓe eɓɓuno waɗugol e nder ɗi jourji ɗo. Voilà piègeji ɗi tawata ɗin haray en déjoué ɗi. Voilà ce que je propose. Maintenant, fii non wota journée o luttirni, nden ñande tappen pooti jemma on ɗon haa leere mo waɗi ɗum. Si ko 5 minutes halda, si ko 10 minutes, si ko 20 minutes, en tout cas, ɗo nden ñande saareeji ɗin fow, ca'e ɗen fow ka wona tappe pooti, e paani, e palan, e sifleeji wutte, ɓe nana on ɗon, ɓe otooje ɗen, voilà, woɓɓe inni ɗo coup de klaxon kañum kadi dans les rues. Wonɓe ɓen fow kadi ka otooje, sonina otooje muɗum ɗen haa jamaa on jiɓo kon ɗum waɗi. Saare nden fow nootondira. CNRD on annda, parce que ko message wonɗen ɓe waɗude. Ɓe annda ɓee ɗoo fow waɗuɓe ɗum ɗoo, si innaama jooni yo yalte ka laawi, ɓee ɗoo fow naata tippoto ka laawol. Est-ce que non ɓe waaway huɓindaade ɓee ɗoo fow? Ɓe annda on message ɗon. Ɓe annda na sama kala goy wona e mum. En repoussiraali ɗoo kadi parce que en hulu goɗɗum. Ko wonɗen repoussirde, c'est parce que nous voulons privilégier ko nafata jamaa on kon fow. On n'est pas contre le pays. On est contre le système. Et notre combat mo wonɗen e waɗde on, ko zéro mort, fii yo fow kañum kadi hisu, leydi nden kadi yaara yeeso. Donc c'est simple, comme j'ai dit, mi yiltito. Yewtere nden hiɗen huuɓinde nde. Jamaa on yo nanu jaɓa kamɓe wonɓe ɓen ka hoore ton, repoussiren journée on d'une semaine ou deux. Ɗum ɗon on, ça va être votre consensus. Entre temps, kon ko ɓe wi'i kon couloir de dialogue on, udditee jooɗee de manière kadi sincère, yewtee, on se dit les vraies choses. Ça n'empêche que jeudi on, jamaa on mo kala ko jogiiɗo sifflet wumba, ko jogiiɗo palan walba, ko jogiiɗo binga wamba, si ko jogiiɓe pootu e waɗa kaaƴe nder ton, seeɗa ɗum ɗon wutta haa fow nantondira. Wonɓe ɓen ka hoore otooji, si ko e kamiyowal wonɗaa, si ko e otowal taxi wonɗaa, ko wonɗaa wo e mum, soninaa ɗum ɗon kadi ka laawol saare nden fow nootondira. Haray ko ɗum ɗo marnoɗen. Mi anndaa si mi addii ɗumaaji ɗin fow duwanooɗi ɗin. Diversji ɗin woɓɓe interpellii men ɗo fii crise won ɗon ka hoore CIFD. Haray mi waawataa yewtude fii ɗum ɗon hannde. D'abord taw, vidéo on o juuti. Deuxièmement kadi na sujet mo mi faalano memude few. Par contre, no ton conseil mo mi waawata jonnude, si Alla jaɓi, mo tawata si feere heɓike, janngo en aray ɗo waɗon mo, waɗen mo, sinaa ɗum haray ko e jeediire nden. En torike non Alla, yo Alla wonnu ballo meɗen, hawrindina en sawaabu. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.